An Odong, Odong Latong Keny, abedo tutwal ki tic madwong. Anongo ni agam lok ki eni ma in ipenyo ni ka igiko kwede ni. Aa, lawor wan waloko lok madwong, lok mukati en aye lok kom nek ma nek ret, kit ma kiyiko kwede, ki tyen lok ango mumiyo kiyiko kit eno ni. En lawor wabedo ka nyamo ne, en oloko cito jye oo wa i lok kom lim ma dong nongo culo kwo. Ci topic-ke obedo iye lac ma dong oo wa i lok kom lim me culo kwo. Lok kom yik, ka dong idoko lok kom to, to aye tye jami madwong macalo acholi. Ci ka agami kong ma ciciki, lok kom lim kwo, ka iwaco ni kwo, kwo iye lac, kwo tye kwo tobong ma weko akel wunu niang maber, en aye kwo ma inongo cing dano ocero acera nyo dano oneko nek lakaka, nek tye iye aryo, nek ma cing ocer ca oh sorry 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 aa en ocero acera ento nongo dong ineko neko aa ki ma aa in ineko kakar eni bene tye ci nek ma in ineko kakar culle pat ki nek ma ca mukene cingi ocero acera ka cingi ocero acera wele papat mogo giculo dyangi aboro mukene dyegi aboro Lobo lobo kit cula tye papat ento dwonge kit ma awaco kwede acoli lim pa acoli ka kilwongo ni lim en aye lee pe kiculo gin mo mapat kiculo lee ento i kom kare dong ka lee pe ci kiwaco kel cente ento eni dong watye ka rwenyo tekwaro eni an pe acwako eni rwenyo tekwaro ci wil lee ikel ci acoli culo kwo ki lee. Tye kwo mukene kwo iye dwong koni icobo wang dano iloyo oko kodi ituro lak dano mono dyang acel wang dano tung cel bene dyang acel ki aryo aryo kite enoni. Mukene ma myero awac ene ni kwo ka in ineko rwot nyo ineko latic a rwot eni iculle pat ba eni giculo dyangi 35 cito i dyangi 50 ka in ineko rwot nyo ineko latic pa rwot culo dyangi 35 nyo i 50 lubo dong cac neke. Pwod kimiyo ma lubo caij bal ma in itimo kadi wa i nyim langol kop kong ki reasoning ki neno kong caij balli ne ki kit itimo kwede intention ma megi ma oweko itimo ki bal moni en ki culo kwede ki kwo ki ngolo kwede ki pwod i wii. Kwo in ipenyo ni dano nyomo ki nyom kwo ka ki culo pap ki kwanyo latin awobi ma gang kenyo ma nongo dwonge ki waco ni tipo pa lato nongo ocwako. ni ngat eno onyom ki lim eno ni ka pud pe ocwako gigwoko limo kimedo ki penyo doge ka kare obino kimedo ki penyo doge limmi ni pud peya inongo ngete mo ci en opwodi ka dong onongo latin ma cwinye omaro ci nongo latin mo nyo onyom ki limma latin eni ka obinyomo ki lim keny eni ma gicwalo ni jo pa Rwot aye cwalo keny kal kwaro aye cwalo keny kikwanyo awobi mo acel ki i ot nyo i doggola ka kenyo nyo awobi mo aryo en gilwoko Jo ma a ki i gang ker kal kwaro en gicwalo keny eni, keny eni cito donyo. Dong dano eni ka onywalo nywal, myero gicak nying lato. Kicako nying latin awobi, nongo ginywalo awobi nyo ngete ni oto awobi, lato ni laco. Ka nyako kicako nying, ka dako kicako nyako eni kicako nying lato ca. Eni nongo giwaco ni tye anywalo i wi lim, lim kwo. Bal mo peke. Moni kite gitimo kwede. Pe gicamo lim kwo mo ma gicamo pe i Acholi. Watone kunu kwo mene kunu kwo mene. Pe gicamo. Pe gicamo. Eh, lim kwo pe gicamo. Pe omyero gicam kede watone mo. Pe layo dugo gudi i Acholi lim kwo pe gicamo. Anwoyo dok anwoyo lim kwo i Acholi pe gicamo. Lim kwo weng ticce tye. Ci mono agami lok kom lim. En ni cik ye dok kit ma Acholi timo kwede en aye ni Latin awobi-ni nyomo ki nyom, ka onyomo nyom ci gicako nying lato, nongo oloko tum. Balany bene ka odong mukene ki i wiye ki i ot keny kunnu kidwoko, kidwoko bene kimiyo ripot ni wacito keny odonyo i wella kuman ci lany mudong ene. Lee pien Acholi yam limgi aye lee, mudong woto ki nya dong, lim woto ki nya. Dyeko ma dok kikubo, kikubo. Ci lim woti nya, woti ki medo dano, woti ki medo dano, woti ki medo dano. Eh, en kite eni, kite eni. Ci an apwoyo tutwal moni kit ma lim ah, ki, ki, ki lim kwo kitiyo kwede. Ticce mukene pol ma keni keni. Ci agamo en particular ni moni ma in ipenyo ni eni cik ye. Eh, ci kwo iye dwong. Ka wa wacak tito lok ka kwo, kwo iye dwong, iye lac. Kwo mene, ineko nek nining, dano oto nining, ocakke nining. Kwone iye dwong. Aya, kwo mukene ma mito awac ka agiko en aye, ka in cingi ocer ineko dakoni, onyo dako cinge ocer oneko cware, lim mene ka kiculo kaka eni pe camo. Ka in laco ineko dakoni, ci iculo kwo bot lu ka maroni, kaka eni pe gicamo lim eni, gimiyo ki kaka mukene aye camo. Aya, in bene ka dakoni oneki, Luganga dakoni bino culo kwor. Ka guculo kwor, in macalo kaka pa laco pe wucamo lim enoni. Lim eni kimiyo ki kaka mukene, wun aye wutingo ci wumiyo ki kaka mukene gicamo. Kaka eni bene pe giyenyo ata. Kaka eni bedo kaka, ngiyo kaka opokke ki i kom kaka, kingiyo kaka-ni opokke ki i kom kaka me, gipigine labongo. Ngi kakawu opokke ki i kom kaka mo, en kaka ma opokke ki iye-ni kimiyo gin gicamo lim enoni, kimiyo ki kaka eni camo ma nongo kaka ma nongo tye calo omego, pien kaka nongo opokke winyo nyemo ni a kong okal ngo okal ngo opokke kite ni kikwanyo kimiyo kunu gin ecamo un pe omito wucam, un pe wucamo ento omito kicul kwo, kiculo ko i cingwu ka wun aye wutingo miyo ki kaka mukene. An apwoyo.